Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Ӕхсӕнадон транспорты уавӕрыл дзурӕм, фӕлӕ хъуыддаг хуыздӕр нӕ кӕнӕм. Афтӕ нымайынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Рӕдийынц ӕви нӕ, уый иртасӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Алагиры скъолайы минӕвӕрттӕ Кремлы кадетон балмӕ ацӕуыны тыххӕй цавӕр сгуыхтдзинӕдтӕ равдыстой ӕмӕ цӕмӕй фӕцыди сӕ зӕрдӕмӕ нӕ бӕстӕйы сӕйраг залы ӕфсӕддон формӕйы вальс кафын, уый тыххӕй дзурӕм ацы сахаты дӕргъы. Транспортон къуылымпыдзинӕдтӕ. Нӕ республикӕйы ӕппӕтӕй риссагдӕр фарст нын дзӕвгар азы у, бӕлццӕттӕн сӕ бон иу ранӕй иннӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуын кӕй нӕ вӕййы, уый. Уымӕн ӕвдисӕн уыд ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн адӕмимӕ комкоммӕ бастдзинады эфир дӕр. Нӕ программӕ Комӕй-коммӕ транспорты фарстмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йе ргом аздахы, уымӕн ӕмӕ бабирӕ вӕййынц районты цӕрджыты хъӕзтытӕ. Фӕстаг хатт нын ацы темӕйыл сӕрмагонд эфир уыди 10 октябры. Уӕдӕй абонмӕ республикӕйы транспортон фарстайы хорзырдӕм исты аивта, стӕй ног азы хъӕууон цӕрӕгӕн ӕхсӕнадон транспорты цӕуынӕй йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты, уый раиртасдзыстӕм нӕ студийы. Аизӕр фӕхуыдтам нӕ республикӕйы транспорты ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты хайады сӕргълӕууӕг Ӕмбалты Хъазбеджы ӕмӕ Адӕмон фронты регионалон хайады сӕрдар Галиты Клима. Уый зӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Кусы нӕм комкоммӕ бастдзинады телефон. Номыртӕ ныртӕккӕ фендзыстут уӕ экрантыл. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ та уын-иу сӕ равдисдзыстӕм. Ӕмӕ табуафси дзурут нӕм, уӕ фарстытӕ дӕттут, уӕ хъуыдытӕ дзурут ӕмӕ сӕ хъусын кӕнут. Уӕдӕ афтӕмӕй Хъазбегмӕ фыццаг фарсты афӕдзы кӕрон алхатт дӕр хатдзӕгон вӕййы, нӕ? Ер ды куыд комитеты минӕвар, афтӕмӕй нӕ республикӕйы транспорты куыстӕн цавӕр бӕрӕггӕнӕн сывӕрис ӕмткӕй республикӕйы? Ӕцӕгӕн цыппар. Цыппар. Фондзӕй цыппар. Фондзмӕ цыппар ӕхсӕн. Ну, а зӕгъын, фондзӕй цыппар у. Ага, хорз, фондз балӕй. Ома адӕм ӕвзӕр нӕ кӕсы? Ӕвзӕр куыст нӕ Бынтон хорз дӕр нӕу, фӕлӕ уӕддӕр кусӕм. Транспорт дӕр кусы. Хорз нӕу, зӕгъгӕ, цӕй тыххӕй зӕгъыс, хъӕндзинӕдтӕ кӕм уынут сымах? Тыххӕй мӕнӕ автобустӕ сты зӕронд. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ нӕ ивтам, нӕ ивӕм, фӕлӕ мӕнӕ афӕдзы кӕрон райстам автобустӕм ӕмӕ мӕ гӕсгӕ иннӕ аз фӕхуыздӕр уыдзӕни хабар. Уый тыххӕй бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм ног автобусты тыххӕй, цал уыдзысты, кӕдӕмты цӕудзысты, уый тыххӕй, фӕлӕ мӕ Климы дӕр фӕнды афӕрсын, куыд ӕхсӕнадон организацийы минӕвар, афтӕ ды та цавӕр бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрис? Уӕвгӕ ды уыдзынӕ куыд адӕмы ӕхсӕнады цӕсгом, афтӕ дӕр уыдоны хъӕргӕнӕджы хуызӕн фидиуӕг. Цавӕр бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрис ды та нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон транспорты куыстӕн? гӕсгӕ ӕртӕ уый тыххӕй ма адӕм уӕддӕр бирӕ хъаст кӕнынц. Фылдӕр цы хъӕуы фӕхуыздӕр кӕнын, ахӕм бынӕттӕ тынг бирӕ. Мӕ сыл хъӕуы кусын. Мӕнӕ Хъазбегы загъдау, уым куыст цӕуы, тынг бирӕ куыст цӕуы, фӕлӕ нырма сӕ куыст зынгӕ нӕма кӕны, уый тыххӕн ӕмӕ фылдӕр куыст цӕуы закъӕттимӕ, гӕххӕттимӕ, программӕтимӕ, ӕмӕ ууыл дӕр тынг бирӕ рӕстӕг цӕуы ӕмӕ адӕм уыцы куыст нӕ уынынц ӕмӕ афтиддӕр уынынц автобустӕ, остановочные павильонтӕ ӕмӕ сӕ зындзинӕдтӕ, кӕцытимӕ сӕмбӕлынц алы райсом дӕр куыстмӕ куы фӕцӕуынц, ма изӕрӕй куыстӕй куы фӕцӕуынц, уӕдӕ хъӕутыл хъӕуты кой скодтай, ӕмӕ уыдонӕн дӕр уӕлдай нӕу транспорты комитет бонизӕрмӕ хуыздӕрдзинадыл кусы. Мӕ хъуамӕ уыной, Клим, нӕ уый комитет цы кусы, уый хуымӕтӕг адӕм хъуамӕ уыной? Уый, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сын уӕлдай нӕу. Кусынц, нӕ кусынц, уыдон афтиддӕр сӕ хорздзинады кой кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр раст у, уыдоны сӕ кӕйдӕр проблемӕтӕ сӕм. Фӕлӕ ӕр Мӕхимӕ гӕсгӕ алы бон дӕр мӕнӕ Хъазбегимӕ дӕр ныхас кӕнын, уӕдӕ Мамукаты Славикимӕ дӕр ныхас кӕнын, ӕргом ныхас, кӕддӕр спор дӕр акӕнӕм, кӕмдӕр круглый столтӕ дӕр акӕнӕм, кӕрӕдзийӕн нӕ зӕгъинӕгтӕ фӕзӕгъӕм, уырдӕм фӕдзурӕм, мӕнӕ адӕммӕ дӕр, уыдон дӕр сӕ зӕгъинӕгтӕ радзурынц. Ӕмӕ Уыцы куыст мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ адӕм ӕмбарой ӕмӕ зын уавӕры кӕй сты адӕм, уый иннӕтӕн мӕн афтӕ сын мӕнӕ чи йыл дзуапп кӕны уыцы фарстайыл, уымӕн уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕ рисы уыцы ӕмӕ хъавы хуыздӕр саразынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм уый куы зониккой, мӕ куыст цӕуы, уӕд сын ӕнцондӕр уаид. Клим, ды нӕ уый комитеты сӕрыл хӕцыс, Хъазбег нӕ дзуры, фӕлӕ ӕз адӕмы ӕхсӕн фылдӕр дӕн комитетӕй, нӕ ӕмӕ ӕрыз уый тыххӕй бӕрӕггӕнӕн ӕртӕ уый тыххӕй ӕмӕ куы зӕгъон цыппар кӕнӕ фондз, уӕд ма адӕм нӕ бамбарыс. Фӕлӕ адӕмӕй уӕлдай ӕз зонын, цы куыст цӕуы комитеты, уый. Хӕрмӕдзарах вӕййын. Иугӕр адӕмы номӕй дзурыс, уӕд ныхасы бар ныртӕккӕ ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн, ӕрбадзырдтой нӕм студимӕ. Табуафси, уӕ хорзӕхӕй, алло, уӕ изӕр хорз. Хъусын, хъусын. Дӕ изӕр цӕуӕд. Дӕ изӕр хорз, мах та дӕумӕ хъусӕм, дӕхи нын бацамон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фарстимӕ ӕрбадзырдтай. Хӕтӕлдойнаг лӕппу дӕн, Толик мӕ ном хуыйны. Ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста. Хъӕуӕй горӕтмӕ ацӕуӕн нӕй, автобустӕ нӕ цӕуы трассӕйыл. Маршруткӕтӕ цӕуынц се дзагӕй. Ӕмӕ нӕ уромынц хъӕуты. Автобустӕ ӕмӕ бирӕ хатт сахат, дыууӕ сахат лӕууын хъӕуы хъӕуы бын. Уый канд Хӕтӕлдон нӕ, фӕлӕ алы хъӕу дӕр афтӕ у. Анатолий, иу хатт ма нын зӕгъ, кӕцы хъӕуӕй дӕ? Хӕтӕлдонӕй. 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 Дӕ фарст у, уӕ бон ацӕуын кӕй нӕ вӕййы Хӕтӕлдонӕй Дзӕуджыхъӕумӕ йе уый фӕдыл, нӕ? Машинӕ кӕмӕ нӕй, машинӕ кӕмӕ нӕй, хи машинӕ, уый лӕууы хъӕуы бын остановкӕйы. Ӕз лагерӕй куы цӕуай Хӕтӕлдонмӕ, уӕд фидын хъӕуы 60 рублей маршруткӕйӕн, горӕтмӕ гӕрхӕфтӕ. Мӕ кӕд искуы исчи рахизы хъӕуы, уӕд сбады, пассажир ма цӕуы, кӕнӕ лӕууон цалынмӕ исты автобус рацӕуа, Мизурский кӕнӕ Буронский еуӕдмӕ. Мӕ тынг уӕззау уавӕр у, райсомӕй студенттӕ цӕуынц, мӕ сӕ ласой исын нӕй. Бамбӕрстам дӕ, Анатолий, бузныг. Рӕсӕгӕй Хъазбег Алагирӕй, Алагиры районӕй у нӕ Хӕтӕлдон. Фӕлӕ ма уымӕн дзуапп дӕтгӕй ма дын, уӕд нӕ уый Алагиры кой дӕр скӕндзынӕн. Эрна программӕмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд алагирӕгтӕ дзырдтой мӕ загътой, тынг зын цӕуӕн сси транспорт хи къухтӕй, маршрутон такситӕ хи къухтӕй куы айстой ӕмӕ сӕ паддзахадӕн куы радтой, гъеуӕд, дам, уымӕн ӕмӕ зӕгъынц, Алагирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ райсомӕй вӕййы зын ацӕуӕн, фӕстӕмӕ та Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ изӕрӕй вӕййы зынафтӕн адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ дзы автобустӕ нӕ вӕййы фаг. Алагир Дзӕуджыхъӕу цы маршрут и, уым ӕртӕккӕ кусы 16 «Газель Некс» кӕй хонынц, уыцы автобустӕй, Алагиры предприятийы автобустӕй. Стӕй дзы кусы та, стӕй ма дзы кусы ӕхсӕз хи къухты цы автобустӕй, ахӕм адӕм. Ер мӕнӕ цы ног автобустӕ райстам, уыдонӕй нӕ зӕрдӕ иу цы маршрутыл дӕр сӕвӕрын фондз автобусы. Фондз. Райсомӕй ма изӕрӕй куыд цӕуй нӕ къулумпӕй, стӕй ной боны дӕр. Стӕй уыцы автобустӕ сты уым фондз ӕмӕ ссӕдз бадӕн бынат ис, стӕй ма дзы лӕууӕн бынӕттӕ дӕр и, стыр автобустӕ сты. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, мод цӕгӕйдӕр уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн ныр Хӕтӕлдоны хабӕртты тыххӕй. Уыцы маршрут Хӕтӕлдоны сӕрты дӕр цӕуы тыххӕй. Хӕтӕлдоны дӕр хабӕрттӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Афӕдзы райдайӕнӕй ацӕудзысты уыцы автобустӕ? Мӕн сын сӕ гӕххӕтт аразӕм, сараздзыстӕм ӕмӕ иннӕ аз, о, иннӕ азы райдиан ацӕудзысты автобустӕ. Ермауыт Хъазбег, уыцы автобустыл уӕд бӕлвырддӕр ӕрдзурӕм. Афтӕ зӕгъут, ӕмӕ 60 автобусӕй фылдӕр райсдзӕни нӕ республикӕ. Ныртӕккӕ куыд у сӕ уавӕр? Цал дзы райстой, районты дзы цал автобус ацӕудзӕни, стӕй абон бӕрӕг у, кӕцы районтӕм сӕм арвитдзыстут, уый? 65 автобусы райстам, уыдонӕй дыууиссӕдз автобус цӕудзысты республикӕйыл, 25 автобусы та цӕудзысты Уӕрӕсейы цы маршруттӕ и, уыцы маршруттыл. Бӕрӕг у, Дзӕуджыхъӕуӕй алы райони центрмӕ дӕр сӕвӕрдзыстӕм автобустӕ, стӕй ма иннӕ хъӕутӕм дӕр сӕвӕрдзыстӕм. Фӕйнӕ цалдӕр автобусы уыдзысты? Куыд, куыд гӕнӕн уа, уымӕ гӕсгӕ. Ер уӕ нымадмӕ ӕмӕ уӕ цӕстдардмӕ гӕсгӕ ӕппӕты уӕззаудӕр уавӕр кӕцы районы районы у транспортон хабаримӕ? Ис нӕм социалон маршруттӕ. Хца кӕмӕн фиды паддзахад, цӕмӕй адӕмы ласой, уыдон хъӕутӕ сты, адӕм дӕр кӕм нӕй, куыд зӕгъынц, хца дӕр дзы уыйбӕрц нӕ кусынц, уый тыххӕй сын паддзахад фиды уыцы маршруттӕн. Фӕлӕ автобустӕ дӕр сты, в основном иуылдӕр автобустӕ сты зӕронд. Не ног автобустӕ райстам, хабар фӕхуыздӕр уыдзӕн. Уый маршруткӕ дӕр арӕх кӕнынц, стӕй шофыртӕ зӕронд автобустӕм дӕр нӕ цӕуынц. Ну, уӕддӕр ног автобустӕ куы уа, шофыртӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты, стӕй шофыртӕ дӕр нӕ фаг кӕнынц. Ныр. Ома уым куысты бынӕттӕ дӕр и? Ис. Уӕгъд куысты бынӕттӕ адӕмӕн сӕ бон ӕрбацӕуын у, шофырӕй чи кусы? Уӕдӕ ис, ис кусӕн бынӕттӕ ис. Уый та хъусынгӕнинаг нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, куыстагур чи уыдонӕн. Ныр раздӕхӕм нӕ раздӕры программӕтӕм. Куыд загътам, афтӕмӕй ма фӕстаг хатт дзырдтам транспорты хабарыл 10 октябры. Ӕмӕ Клим уӕд ды уыдтӕ нӕ студийы, ӕмӕ тынг зӕрдӕрыст ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм Ӕрыдонӕй. Хӕтгарӕй Ӕрыдоны иу хайы сыхӕй хонынц Хӕтгар, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн адӕмӕн сӕ хъынцъым, ӕмӕ уый фӕстӕ студимӕ фӕстӕмӕ рахиздзыстӕм, аныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Детский садмӕ дӕр такситӕ ахъуыды кӕн. Мӕ лӕг пенси дӕр уыйас нӕ йед кӕн мӕ ма раз. Ӕмӕ тухӕнӕй мӕлӕм, такситӕ дӕр нӕм нал цӕуынц. Одиннадцатый номер нам шеди, ви дӕр нӕ фелвӕстой. Вибарты разӕй къуыримӕ хъуыди вибартӕм. Администрацимӕ дзурӕн, загътон маршрутка сӕмӕ Махмӕ нӕ хайы уыцы хабӕрттӕ ӕндӕр номермӕ бадзурут. Ӕндӕр номермӕ базыдтон, уый дӕр мын расай ӕндӕр номермӕ бадзурут. Фондз номеры мӕм радтой. В итоге трубкӕмӕ ничи систа. Дӕлӕ дӕ центрмӕ цӕуын хъӕуы, йе хос балхӕнынмӕ, йе дуканимӕ, уӕддӕр маршруткӕ. Ӕмӕ нӕ пенси ой фаг дӕр нӕ вӕййы. Мӕ куыд цӕрӕм? Куыд и афтӕмӕй цӕрӕн? Цы бакӕнӕм? Хицауад нӕ нимӕммӕ гӕсгӕ нӕ бамбардзысты, нӕ пенси дӕр ахӕм стыр бирӕ нӕу, ӕмӕ дзы газ фидӕм, свет фидӕм, такситы дзы цӕуӕм, ахӕм роскошный пенситӕ дӕр нын нӕй. Мӕнӕ ам гыццыл ӕркӕс. Дзырдтон Хамицевмӕ, загъта мын, мӕ нӕ хауы. Уыдыстӕм Марзая Владикмӕ приемы, рассмотрим, мӕнӕ ницы нын рассмотреть кодтой. Агурӕм алы бон маршруткӕйы хабӕрттыл зилӕм, ӕмӕ нын ничи ницы ныфс дары. Ахӕм ӕрмӕг Ӕрыдонӕй Хӕтгары сыхӕй афтӕ схондзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ма сӕ зӕрдыл хатыр лӕууын кӕндзынӕн, автобус сӕм нал цӕуы Ӕрыдоны уыцы хаймӕ. Хъазбег, уыцы цауы тыххӕй комитеты зонынц? Зонӕм, ис дзы маршрут, Ӕрыдоныл Хӕтгарыл цӕуы, фӕлӕ ӕртӕ хатты конкурс нӕм уыди, фӕлӕ никӕй фӕнды уыцы маршрутыл кусын. Шофыртӕй? Ну, шофыртӕй уа, перевозчиктӕй уа, ничи балӕвӕрдта конкурсмӕ йӕ гӕххӕттӕ. Ӕрыдоны ис ӕртӕ цыппар маршруты, дыууӕ маршрут Ӕрыдоны районыл, фӕлӕ нӕ зӕгъын иу ӕртӕ хатты конкурстӕ байгом кодта ӕмӕ дзы ничи балӕвӕрдта гӕххӕттӕ. Ма цӕймӕ баст у уый? Пассажиртӕ фаг нӕй ӕмӕ никӕй фӕнды кусын уыцы маршруттыл. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ. Мэр иннӕмӕй та йӕ афтӕ нӕ уайы адӕмы бартӕ хӕлд цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ хъуамӕ цӕуой ӕхсӕнадон транспорты, сӕхӕдӕг ӕй зӕгъынц, пенситӕ фаг нӕй. Куыд йӕ бон паддзахадӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй цавӕрдӕр ӕххуыс, дотациты хуызы радтой, мӕнӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, социалон автобустӕ вӕййы, зӕгъгӕ, цӕмӕй сын уыдонӕй искуыд баххуыс Уый дӕр ис скӕнӕн, фӕлӕ ног азӕй муниципалон маршруттӕ цӕуынц иуылдӕр хиуынаффӕтӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ уыцы маршрут уже Ӕрыдоны администрацийы бар уыдзӕни. Ома, ӕппӕт автобустӕ, раст ӕй бамбӕрстон, лӕвӕрд ӕрцӕудзысты районты администрацитӕн? Горӕты ӕмӕ районты администрацитӕ. Мӕ ма уӕд сымахмӕ цы хаудзӕни? Ирыстоныл цы автобустӕ цӕуы, уыдон хъӕутӕм, райони центртӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй уыцы автобустӕ. Город, зӕгъӕм, Ӕрыдоны. ӕхсӕн Ӕрыдоны астӕу цы автобустӕ цӕудзысты, уыдон хаудзысты районы Ӕрыдоны администрацимӕ. Йе зӕгъӕм, Ӕрыдонӕй Мичуринӕй Дзӕуджыхъӕумӕ, Ӕрыдонӕй Дзӕуджыхъӕумӕ, Нарты хъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ, уыдон та хаудзысты сымахмӕ. Бамбӕрстон. Клим, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ацы хъуыддаг Хӕтгары фарст сымах иртӕстат. Дзырдтам, сылгоймӕгтимӕ дӕр ныхас кодтон, стӕй Хамицов Игоримӕ дӕр ныхас кодтам. Мӕ мын ӕрдӕбон куыд загъта, афтӕ зӕгъы, мӕ нӕ хауы, зӕгъгӕ, афтӕ нал зӕгъы, зоны йӕ, ног азӕй уымӕ хаудзысты, мӕнӕ Хъазбег куыд зӕгъы, афтӕ уый фарста уыдзӕн. Ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕ республикӕ куыд бацӕттӕ кодта, нӕ, мӕнӕ сӕ документтӕ, транспортный планирование, алцыдӕр районтӕн дӕр ёсы куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мӕ нырма ёсы куыст бакодтой горӕтӕн, горӕтгӕрон район ӕмӕ Рахизфарсы район. Иннӕтӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ нырма чи нӕма скодта, уыцы куыст уыдонӕй хъуамӕ бакӕной. Уый тыххӕн ӕмӕ транспорты фарстатӕ уыдонмӕ ӕрхаудзысты ӕмӕ мӕнӕ ныр Хъазбег цы конкурсы кой кодта, нӕ уыцы конкурстӕ ныр хъуамӕ кӕной районтӕ сӕхӕдӕг. Ӕмӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ сбӕрӕг кӕной, кӕцы районтыл цы перевозчик ауадздзысты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ растдӕр афтӕ уыдзӕн, ӕмӕ хъуамӕ маршрут афтӕ уа, ӕмӕ кӕмдӕр перевозчик йӕхӕдӕг, ӕвӕццӕгӕн, бакусдзӕн ӕхца, кӕмдӕр та йын, ӕвӕццӕгӕн, къаддӕр бакусдзӕн. Ӕмӕ йӕм хъӕудзӕн район, цӕмӕй йӕм фӕкӕса уыцы перевозчикмӕ кӕнӕ социалон цыдӕр ӕххуысӕй, цӕмӕй тариф дӕр тынг стыр ма уа, уый мӕнӕ адӕм куыд зӕгъынц, уыйас пенситӕ ӕмӕ зарплатӕтӕ сын нӕй, цӕмӕй уыцы тариф адӕм куыд къаддӕр уа, уас хъуамӕ тариф фылдӕр уа, цӕмӕй перевозчик уырдӕм бацӕуа. Ӕмӕ йӕм хъӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, паддзахады ӕххуыс, цӕмӕй тариф иу ран уа, фӕлӕ цӕмӕй адӕм уӕддӕр транспортыл бадын ӕмӕ цӕуын сӕ бон уа. Уыцы фарстатӕ ныр тынг сӕйраг сты. Бирӕ районтӕ сӕм цӕттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ сын ныр гӕнӕн нӕй. Уый тыххӕн ӕмӕ мӕнӕ иннӕ мӕйӕ Фарстатӕ сӕм тынг бирӕ фӕзындзӕн. Адӕм сӕм цӕуын райдайдзысты ӕмӕ дзуапп дӕттын хъӕудзӕн. Мэр афтӕ зӕгъыс, ӕртӕ районы уал кусдзысты уыцы системӕмӕ гӕсгӕ? Город ӕмӕ дыууӕ районӕн скодтой уыцы документ. Документ транспортного планирования ӕмӕ уый дӕр ныр кӕронмӕ конд нӕма, ну, конд у, фӕлӕ ма йӕ уӕддӕр хъӕуы, цӕмӕй закъоны хуыз суа, уый тыххӕй хъуамӕ согласование скӕной иууыл Минфин дӕр, Минтранс дӕр, Минпро хъуамӕ уым алцыдӕр уа конд ӕмӕ уыцы куыстмӕ не рцӕуы. Уый тыххӕн ӕмӕ афтид автобусты кой дзы нӕ уыдзӕн, уым остановкӕты кой дӕр. Уымӕн цыдӕриддӕр хауы павильонтӕ, разметкӕтӕ, кармашектӕ, примыканитӕ иууылдӕр иуырдӕм хауынц. Ӕмӕ уым хъӕуы, цӕмӕй республикӕ дӕр архайа, районтӕ дӕр архайой. Ӕмӕ уым иууылдӕр иумӕ хъуамӕ уыцы хъуыддаг саразӕм. Проект у бирӕ рӕстӕгмӕ, йӕ кӕнынӕй хъӕудзӕн суанг цыппорӕм азмӕты ахӕм стыр еду. Фӕлӕ дзы фарстатӕ, кӕцытӕ саразын хъӕуы мӕнӕ ацы дыууӕ азы, кӕцытӕ саразын хъӕуы дӕс азмӕ, кӕцытӕ та 15 азмӕ. Ӕмӕ афтӕ къӕпхӕнӕй-къӕпхӕнмӕ мын афтӕ куы кӕнӕм сабыргай, уӕд, уӕд нын уыдзӕн нӕ транспорт дӕр, нӕ фӕндӕгтӕ дӕр, нӕ остановкӕ дӕр, алцыдӕр уыдзӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ раст бамбӕрстон, Ермана цы дыууӕ районы кой кӕнут, уыдоны документтӕ сты цӕттӕ, иннӕтӕн нӕма. Фӕлӕ уӕддӕр кӕмӕн нӕ бацӕттӕ сты, уыдон дӕр уӕддӕр кусдзысты мӕнӕ ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Уӕлдай дзы нӕ уыдзӕни. Хорз, ныр та уӕдӕ ногӕй рахизӕм нӕ раздӕры ӕрмӕджытӕм. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой Ногиры хабӕрттӕ. Уым дӕр адӕм рагӕй тыхсынц, мӕ нын рагӕй фӕдзурынц, уӕ хорзӕхӕй баххуыс нын кӕнут маршрутон такситӕ нын цӕмӕй кӕнӕ фылдӕр фӕкӕной, кӕнӕ та уавӕр хуыздӕрдӕм искуыд аива. Цӕмӕ афтӕ хъаст кӕнынц, уымӕ ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм табуафси. Ӕз почта хӕссын далӕ хъӕубынмӕ, ӕмӕ цӕмӕй фӕлӕууын сахат, цӕмӕй бынмӕ цӕуын дӕлӕмӕ, хъӕубынмӕ. Фӕстӕмӕ цӕмӕй рацӕуон, уый тыххӕй дӕр сахат фӕлӕууын. Мӕ цыппар сахатмӕ мӕ куыстмӕ цӕуын фӕхъӕуы. Мӕнӕ нӕ успевать фӕкӕнын. Мӕ куы кӕй фӕуромӕм, куы кӕй фӕуромӕм, ма афтӕ дӕр куыд и гӕнӕн? Маршруткӕйы сбадтӕ де хца радтай ӕмӕ дӕ сласта, фӕлӕ нӕй. Ӕвзӕр кусынц, нӕ сӕ уадзынц кусы. Скъоладзаутӕ горӕтмӕ цӕуынц. Мӕ хъӕубыны куы байдзаг вӕййынц, уӕд уӕллӕгтӕ баззайынц лӕугӕйӕ. Гер куыд ӕвзӕр цӕуынц, афтӕ никуы цыдысты маршруткӕтӕ. Райсомӕй цафон фӕнды куы рацӕуай, уӕддӕр нӕ вӕййынц. Поворотмӕ дӕр ӕрцӕуын, мӕнӕ фӕзилӕнмӕ, мӕ дӕр фенхъӕлмӕ кӕсын фӕзилӕны, Шмулевичӕй дӕр фенхъӕлмӕ кӕсын мӕ нӕ вӕййы. Мӕ уӕд фӕзилӕнмӕ ӕрцӕуын, ӕмӕ уырдыгӕй мӕ куы чи рласы, куы чи рласы. Алы райсом дӕр мӕ хӕдзарӕй рацӕуын авд сахатыл. Ӕмӕ хион фӕлӕууын, ну, мӕнӕ хуыздӕр, мӕнӕ мӕ хъулсах абадти, зӕгъгӕ, гъеуӕд астырдӕгыл кӕд ӕрбацӕуы маршруткӕ, гъеуӕд сбадын. Знон байрӕджы кодтон урокмӕ, ам мӕ сывӕллӕттӕ хӕрдты хаудтой. График сын нӕй. Хъӕуы бын кӕй цӕрын, уый тыххӕн ӕз сбадын. Фӕлӕ хъӕуы сӕрырдӕм, уӕд уыдон уже зынтӕй. Тынг йедзаг вӕййы маршруткӕ. Лӕугӕ бынӕттӕ дӕр дзы нӕ вӕййы. Изӕрӕй та ӕвзӕрдӕр. Пересадкӕтимӕ выходнойты вообще тынг ӕвзӕр цӕуынц. Еудон та Ногиры хабӕрттӕ Хъазбег нӕ уый зонӕм, ныхасмӕ кодтам уый размӕ дӕуимӕ дӕр ма загътай, Ногирӕй нӕм нӕ уый хъӕстытӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ адӕм та иннӕрдӕм дзурынц. Уый размӕ уыди хъӕстытӕ, перевозчикимӕ дӕр аныхас кодтам, фӕфылдӕр кодтой сӕ автобустӕ маршруттыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕхуыздӕр и ныр хабар у. Уый тыххӕй ма Архонский перекресток кӕй хонынц, уым дӕр арӕх фӕлӕууӕм. Ма ацы маршрут уым цӕуы, ӕмӕ йӕм фенӕм, фӕхуыздӕр йӕ цыд. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ кусджытӕй цалдӕрӕй Ногирӕй фӕцӕуынц, ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрбацӕуынц афойнадыл нӕ, фӕлӕ айрӕджы кӕнынц. Ӕмӕ фӕзӕгъынц, нӕ бон сбадын нӕ вӕййы, уӕд куыд фӕхуыздӕр и? Иу гыццыл фӕхуыздӕр и, ӕмӕ иу гыццыл сӕ машинӕтӕ фӕфылдӕр кодтой, фӕлӕ ма зӕгъынц, фӕфылдӕр сӕ кӕндзысты ноджы фылдӕр, уыдхӕй ма куы балхӕной ма ноджыдӕр машинӕтӕ, уӕд сӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Ӕнхъӕлмӕ та кӕсдзыстӕм уыцы ног азмӕ дӕр нӕ уавӕртӕ лыггонд цӕудзысты сындӕггай. Ныртӕккӕ нӕм ис махӕн бастдзинад телефонӕй Зилгӕйы администрацийы сӕргълӕууӕг Базраты Асланимӕ. Асланмӕ дӕр тыхст фарсти, уымӕй размӕ йӕ фехъуыстам социалон хызты. Зилгӕйы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дзырдтой уыцы хъуыддаджы тыххӕй транспортимӕ баст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Аслан, дӕ изӕр хорз. Уый изӕр хорз ӕмӕ хорз изӕр кӕнӕт. Бзарты Аслан дӕн, Джеппеджы фырт Зилгӕйы ӕмӕ йӕ хъӕуыхицау ӕмӕ хъом хъусын. Дӕ хорзӕхӕй, Аслан, хъусгӕ дӕм тынгдӕр мах бакӕндзыстӕм, дӕ зӕрдӕ рисы хъӕуы транспорт ӕвзӕр кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма нӕй бӕлвырддӕр радзур, цы уавӕры ис ныртӕккӕ Зилгӕ, йӕ цӕрджытӕ транспортӕй куыд ӕххӕстгонд сты, уымӕн ӕмӕ уымӕй размӕ адӕм хъаст кодтой сӕхӕдӕг социалон хызты, зӕгъгӕ, сӕ бон Зилгӕйӕ Беслӕнмӕ ӕмӕ Беслӕнӕй фӕстӕмӕ ӕнцонӕй ацӕуӕн нӕ вӕййы. Зилгӕ уыцы проблемӕйы ӕмӕ транспортимӕ нӕм у тынг ӕвзӕр. Нӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон сӕ бон райсомӕй ацӕуын нӕу сӕ ахуыр бынӕттӕм, чи йӕ куысты бынӕттӕм, ӕмӕ ууыл тыхсӕм, уже дыууӕ мӕйы уыцы хабӕрттыл тыхсӕм, ӕмӕ нын ничи дзуапп дӕтты. Ӕмӕ бирӕ хатт вӕййы ӕмӕ мӕхӕдӕг мӕнӕ изӕр бацӕуын вокзалмӕ дӕр ӕмӕ уырдыгӕй аласын нӕ хъӕубӕсты адӕмы, уый тыххӕй мӕ транспортимӕ нӕм у тынг ӕвзӕр. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, Аслан, къуылымпыдзинӕдтӕ фылдӕр сты Зилгӕйӕ Беслӕнмӕ цӕугӕйӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ, ӕви ма Зилгӕйӕ Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр? Дзӕуджыхъӕумӕ уыйас къуылымпы нӕй. Беслӕны хъӕуӕй Зилгӕмӕ куыд и, ӕндӕр къуылымпы нӕм уыйас нӕй. Хорз, бамбӕрстам. Стӕй ма уӕд зӕгъ, уӕ хъӕуы цал цӕрӕджы ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдтӕ афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй цал адӕймаджы бахъӕуы? Ныр хъӕуы ис 2000 мӕ 40 человек. Герзы бон рацӕуы, ну, абоны бонмӕ афтӕ нымайын, дыууӕсӕдӕй, ӕртӕсӕдӕй студенттӕ, кусджытӕ, чи сӕхи машинӕтӕй, чи куыдӕй сӕ сыхӕгтимӕ, фӕлӕ мӕн абоны бонмӕ мӕм дзурынц бирӕ адӕм нӕ хъӕубӕсты ӕмӕ нын зӕгъынц афтӕ, нӕй нын транспорт, цӕмӕй ацӕуӕм куыстмӕ, ахуырмӕ, ӕмӕ нын уый у стыр проблемӕ. Хорз бамбӕрстам, Даслан. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзырдтай, уый тыххӕй. Стӕй нын демӕ бастдзинад кӕй йе уый тыххӕй дӕр нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн Зилгӕ администрацийы сӕргълӕууӕг Бзарты Асланӕн махимӕ уыди бастдзинад. Хъазбег ӕвӕццӕгӕн ацы фарст дӕумӕ. Зилгӕ Беслӕн. Зилгӕ Беслӕны хъӕумӕ ис маршрут, кусы графикмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы перевозчик чи у, уыимӕ ӕз райсом аныхас кӕндзынӕн. Цӕй тыххӕй афтӕ у? Стӕй йӕм ӕркӕсдзыстӕм, маршрутмӕ дӕр ацӕудзыстӕм, ӕркӕсдзыстӕм, цавӕр интервалӕй кусынц, график, графикыл кусынц ӕви нӕ кусынц, уымӕ ӕркӕсдзыстӕм. На уый социалон хызты куыд дзырдтой адӕм, Ермах цас зонӕм нӕ, хъусынгӕнинӕгты нӕм цас, афтӕмӕй дзы хъуамӕ дыууӕ маршрутон таксийы уыдаид. Мӕ дзы йеддӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕнӕй размӕ Веселыйы хъӕуы уавӕр куыд уыди, ам дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕнгӕс уавӕр у, адӕм хъаст кӕнынц. Иу хатт ма ӕрлӕууын кӕндзынӕн нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл Веселыйы хъӕумӕ транспорт ацыди, маршрутон таксийы фӕстӕ сбӕрӕг кодтам, эфиры дӕр йӕ загътам, мӕ уыцы фарст лыггонд ӕрцыди. Ермамӕ Хъазбег, дӕ фӕрсын фӕнды, ӕнӕуый мӕнӕ ног домӕнтӕ рацӕудзысты ног азы фӕстӕ уыйо, фӕлӕ зӕгъӕм, районты администрацитӕн сӕхицӕн бар кӕд вӕййы, цӕмӕй кӕнӕ ӕхсӕнадон транспорт ауадзой хъӕуты хсӕн, сӕ районы центры хсӕн, ӕви уыцы бар ныртӕккӕ уыдонмӕ нӕма хауы? Ног азӕй уый дӕр уырдонмӕ хаудзӕни. Районы хуылфы цы транспорт цы, уый хаудзӕни районы администрацитӕм. Ерод райсом нӕ уый Зилгӕмӕ Беслӕны хсӕн транспорты тыххӕй сымах бауынаффӕ кӕндзыстут, бадзурдзыстут, фӕлӕ ног азы фӕстӕ Уый хаудзӕни Рахизфарс районы администрацимӕ. Аха, бамбӕрстам. Ер, кӕсут ма, нӕ программӕмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд мах нӕ телекомпанийы социалон хызты сарӕзтам ӕрфарст. Ӕмӕ дзы адӕмы бафарстам, нӕ ӕхсӕнадон транспортӕй куыд кусы, уымӕй разы стут ӕви нӕ. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын нӕ стыр экрантӕм ракӕной уыцы таблицӕ, ӕмӕ йӕ мах фендзыстӕм ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Мӕнӕ уӕ хорзӕхӕй бафарстам сӕ, цӕмӕй аргъ скӕной нӕ районты ӕхсӕнадон транспорт куыд кусы, уымӕн. Иттӕг хорз кусы, загътой Телеграммы пайдагӕнджытӕй 7%, ӕппынӕдзух къуылымпыдзинӕдтыл ӕмбӕлынц, зӕгъгӕ, 70%, рӕстӕмбис куыстыл та нымайынц 23%. Бӕрӕггӕнӕнтӕ чысыл ӕндӕрхуызон сты YouTube-ы пайдагӕнджыты хсӕн. Иттӕг хорз кусы ӕхсӕнадон транспорт районты загътой 10%. Къуылымпыдзинӕдтыл ӕппынӕдзух ӕмбӕлынц, ома, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрдтой пайдагӕнджытӕн сӕ 59%. Рӕстӕмбис нымадыл та куыст банымадтой адӕмӕн сӕ 31%. Куыд уынӕм, афтӕмӕй разы чи нӕу ӕхсӕнадон транспорты куыстӕй, уыдон сты дзӕвгар фылдӕр. Уырты ма кӕсут 70% ӕмӕ 59%. Хъазбег, ацы нымӕцыл цавӕр хъуыдытыл дӕ бафтыдтой Ир? Дарддӕр кусын хъӕуы, цӕмӕй ацы нымӕцтӕ фӕхуыздӕр уой, махуыздӕр уый тыххӕй. Цыппар бӕрӕггӕнӕн сывӕрдтай, фӕлӕ адӕм та кӕсыс, цы бӕрӕггӕнӕн сывӕрдтой ӕхсӕнадон транспорты куыстӕн? Кусдзыстӕм дарддӕр, цӕмӕй фӕхуыздӕр уой бӕрӕггӕнӕгтӕ адӕмы рдыгӕй, уый тыххӕй. Уыцы фарст фехъуыстон. Клим, дӕ хорзӕхӕй, дӕумӕ фыццагӕн цымыдисаг нӕ фӕкастысты? Нӕ, диссаг мӕм ницы фӕкасти. Зыдтон адӕмы сӕ ныхас афтӕ уыдзӕн, уый. Ну, Ютуб дӕр, Телеграм дӕр, ну, иу гыццыл алыхуызон сты, фӕлӕ кӕрӕдзийы аккаг сты. Ома разы чи нӕ ӕппындӕр, уыдонӕн проценттӕн сӕ бӕрцмӕ гӕсгӕ нӕу иухуызон сты, нӕ? Ӕппындӕр разы чи не сты, уыдон иухуызон сты Телеграмы ӕмӕ Ютубы дӕр. Рӕстӕмбис нымадӕй, зӕгъӕм, ӕртӕ бӕрӕггӕнӕн кӕмӕн сӕвӕрдта, уыдон дӕр иухуызон сты, афтӕ чысыл къаддӕр разы чи нӕ, уыдонӕй. Разы дӕн ацы опросимӕ. Мӕхӕдӕг дӕр фӕхъусын, мӕ сӕ Хъазбег дӕр фӕхъусы, зонӕм сӕ, мӕ Хъазбег загъта, кусын хъӕуы дарддӕр. Афтӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрын уый хорз у, фӕлӕ фыццаджыдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, куыд сраст кӕнӕм уыцы хабар. Мӕ иууыл иуылдӕр иумӕ хъуамӕ кусӕм. Мӕ адӕмӕн дӕр стыр бузныг, сымах передачӕйы дӕр стыр бузныг, ацы фарстатӕ кӕй сисут, уый тыххӕн ӕмӕ кӕцыдӕр куыдӕй бамбӕрстон Зилгӕйы адӕмы уавӕр Хъазбег нӕ зыдта, нырмӕ райсом бадзурдзӕн ме сбӕрӕг кӕндзӕн сын дыууӕ ныхасы зӕгъдзӕн ай дӕр, кӕд сӕм уыцы фарста сӕйраг уыди, уӕд уӕд цӕуыннӕ нырмӕ цӕуыннӕ дзурынц. Стӕй раззагӕй мӕнӕ уыцы фарстатӕ районтӕм кӕй ахиздзысты, иу гыццыл уыцы хабарӕй куыддӕр кӕнын ӕз фыццаг фыццаг заман уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ зын тыхӕн ӕмӕ зонгӕ рагӕй кӕнынц, фӕлӕ йӕм цӕттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕма сты ӕмӕ мӕнӕ транспорты комитет мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг рӕстӕг иу дыууӕ-ӕртӕ мӕй сӕм хъуамӕ феххуыс сын кӕна, цӕмӕй фарстатӕм лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсой, ӕмӕ сӕ сабыргай вот сӕхи бар ауадзын. Афтӕ цӕмӕн сӕ афтӕ ӕваст цӕмӕн афтӕ сӕ къухты сын сӕ бакӕмӕ сӕ ныууадз, уӕд фыццаг мӕй дыууӕ уыдзӕн тынг зын. Ӕрбадзырдтой та нӕм не студимӕ, ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм телевизормӕ кӕсӕгӕн, фӕстӕ нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм. Уӕ изӕр хорз! Бахатыр кӕнут, кусӕм, кусӕм зӕгъынц, фӕлӕ куыст ӕппындӕр бӕрӕг нӕй. Уый цавӕр куыст у, нӕ ӕмбарын. Кабинетты кусын нӕ хъӕуы, фӕлӕ уынгтӕм рацӕуӕнт райсомӕй ӕмӕ фенӕнт, адӕм куыд бырсынц маршруткӕтӕм, автобустӕм, уый феной. Уый кӕм фӕбырсынц, уый дӕр ма нын зӕгъ бӕлвырдӕй, кӕцы хъӕуӕй дӕ? А, нӕ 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 загъта. Я цы хабарӕй райдыдтам нӕ передачӕмӕ, нӕ зыны, уый тыххӕн ӕмӕ уӕддӕр ай паддзахадон куыст у, нӕ? Паддзахадон транспорт. Ӕмӕ паддзахадмӕ цы хауы, уым тынг бирӕ административон куыст. Закъӕттӕ ивын хъӕуы, программӕтӕ кӕнын хъӕуы, уыдонӕн ӕхца бӕлвырд кӕнын хъӕуы, кӕцӕй сӕ райсӕм, кӕдӕм сӕ схардз кӕнӕм. Уыдӕттыл мӕнӕ министерствотӕ ӕмӕ комитеттӕн уый у сӕ куыстмӕ уый зынгӕ нӕ кӕны. Ма фӕлӕ уыцы куысты куы нӕ бакӕнай, уӕд ӕддейы автобустӕ сӕхи ӕгъдауӕй нӕ баивдзысты, стӕй павильонтӕ дӕр сӕхи ӕгъдауӕй дзӕбӕх не суыдзысты. Ма уыцы куыст зынгӕ та нӕ кӕны. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, ну, бабыхсын хъӕуы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр уыдзӕн уавӕр, стӕй афтӕ чи зӕгъы, нӕ фӕхуыздӕр и, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, хуыздӕр кӕны, фӕндӕгтӕ дӕр хуыздӕр кӕнынц, павильонтӕ дӕр се ппӕт куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕма сты, фӕлӕ бӕрӕггонд сты, ӕмӕ дзы сӕдӕйы уӕлӕмӕ арӕзт ӕрцыди, ӕрцыд хъӕуы фылдӕрӕй фылдӕр кӕнын. Ерма мӕнӕ уый ӕргом цӕмӕ здахын фӕнды, иугӕр хъӕуккӕгты кой кӕнӕм хъӕуы цӕрджыты, фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕй дӕр бирӕтӕ кусынц Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ арӕх ахӕм фарстимӕ сымбӕлӕм, ӕмӕ хъӕуккаг адӕймагӕн йӕ бон афойнадыл йӕ автостанцӕмӕ ацӕуын нӕ вӕййы, кӕмдӕр маршрутон такситӕ, зӕгъӕм, авд сахаты фӕстӕ иууылдӕр нал фӕцӕуынц фӕндӕгтыл. Ер аст сахатыл та дзургӕ дӕр нал кӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуы, уӕд ма хъӕуты кой цы кӕнӕм, Дзӕуджыхъӕуы фылдӕр хай маршрутон такситӕ фӕцыдӕр вӕййынц. Иууылдӕр сты амалхъом адӕмы къухы ӕмӕ уый уавӕр кӕны тынг ӕвзӕрмӕ, тынг уӕззау. Хъазбег, ног азӕй фӕстӕмӕ кӕд уыцы афӕдзмӕ афтӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕд уыцы хъуыддаджы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уымӕн та цы кӕнӕм? Мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы лӕугӕйӕ чи баззайы, лӕууӕндӕтты чи баззайы, мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, сылгоймаг ӕрдӕбон кӕд уый кой кодта, ӕндӕр бырсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, Дзӕуджыхъӕуы фӕкӕнынц маршрутон такситы. Райсомӕй, куыд зӕгъӕн, цыдтӕ нӕ цӕуӕм, фӕлӕ райсомӕй тынг арӕх фӕкӕсӕм, куыд кусынц маршруттӕ, кӕцы маршруттӕ ӕвзӕр фӕкусынц уыцы перевозчиктӕм. Семӕ куыст бакӕнӕм, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕной сӕ куыст. Фӕлӕ ма ныр ахӕм хабар и, ӕвӕццӕгӕн, тагъд рӕстӕджы автобусыл глонасстӕ дӕр ӕвӕрд ӕрцӕудзӕни, цӕмӕй сӕ нӕ бон уа. уже, как сказать, схуыйны. Цӕст сӕм цӕмӕй дарат. Цӕмӕй дарӕм, дарӕм. Мӕнӕ зӕгъӕм, хъуамӕ цӕуой нӕуый ӕхсӕнадон транспорты маршруты, маршрутон такситӕ хъуамӕ цӕуой цасмӕ закъонмӕ гӕсгӕ? Изӕры дӕс сахатмӕ. Мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, дӕс сахатӕй раздӕр чи ацыди йӕ фӕндагӕй, уой ӕфхӕрды йафдзӕн ӕви куыд уыдзӕни хъуыддаг? Ну, нырма, нырма нӕ бон ӕрмӕстдӕр у семӕ ныхас кӕнын. Закъонмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй сӕ нӕ бон бафхӕрын нӕу. Ӕрмӕстдӕр Ма кӕд закъон дӕр ивгӕ у, ӕмбарын ӕй, шофырты дӕр ӕмбарын, хӕдзармӕ цӕуын сӕ фӕхъӕуы, иугӕр пълан сӕххӕст кодтай, уӕд ма дарддӕр цы кусон, фӕлтау мӕ бинонтӕм ацӕуон, фӕлӕ бӕлццӕттӕ дӕр сӕ аххосджын сты уыцы хъуыддагы. Кӕд закъоттӕ дӕр ивын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ адӕймаг, хъыгагӕн, махӕн уӕрӕсейаг адӕймаг закъонӕй ӕфхӕрд куы нӕ зона ӕмӕ дзы йӕхи куы нӕ хъахъхъӕна, уӕд уӕд ыл зын вӕййы сахадын. Климкӕ цы документы планированиты кой скодта, уыцы документы уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр сты фыст, ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ кусдзыстӕм, фӕхуыздӕр уыдзӕни. Ӕрбадзырдтой та нӕм не студийы телефонмӕ, ныхасы бар дӕттӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз. Кайзер Хоржах, добрый вечер. Я звоню в это в Михайловском БПХ расположен Владикавказский научный центр с пятью филиалами институтов, пять институтов помимо Владикавказского научного центра. Маршрутки ходят очень плохо. Нельзя ли пустить туда рейсовый автобус? Хорз бамбӕрстам дӕ фарстӕн бузныг. Афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, ӕркӕсдзыстӕм. Хорз, рӕстӕг кӕронмӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ ма ноджыдӕр зӕгъдзыстӕм, мӕнӕ цы ӕрфарст сарӕзтам, уыдоны фӕдыл ма адӕм сӕ комментаритӕ ныууагътой, мӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын уыдон дӕр равдисой. Мӕнӕ та вообще фыссынц Клим Хъазбег Кировы районмӕ тынг ӕвзӕр цӕуынц автобустӕ, зымӕгон адӕм суазал вӕййынц ныртӕккӕ уӕлдайдӕр. Рӕстӕг фӕзал. На уый кӕцы хъӕумӕ уый фыст не рцыди? Кировы районмӕ дӕр цалдӕр хъӕумӕ ног стылдӕр автобустӕ ӕвӕрын нӕ зӕрдӕйы. Ермана цы фыстытӕ уынут, уый та йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыцы сывӕллӕттӕн коляскӕты зын ацӕуын вӕййы, уый климдысӕй кой кӕныс, уыдон лӕууӕндӕтты ӕмӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, куыд ифтонггонд сты алыхуызон кусӕнгӕрзтӕй цӕуы ныхас. Адон фылдӕр хауынц Дзӕуджыхъӕумӕ, районтӕм нӕ, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕу, фӕлӕ уый дӕр, уыдон дӕр сты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ерма ноджыдӕр ӕрдӕбон Зилгӕ ӕмӕ Беслӕны ӕхсӕн цы маршрут цӕуы, уый кой скодтам, фӕлӕ ма ам нӕ программӕйы мах раргом кодтам ӕмӕ ӕхсӕрысӕры дӕр транспорт кӕй нӕй, уый. Зӕгъӕм, ӕхсӕрысӕрӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ӕппындӕр иу транспорт дӕр нӕ цӕуы, уым дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ и. Ӕхсӕрысӕры ма афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Ирӕф район уый зодын. Мӕ гӕсгӕ Зинагайы маршрут уырдӕм бацӕуы мӕ Афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ сӕрдӕй нырмӕ йӕ айстой, ӕппындӕр, дам, нӕ рӕзты зӕгъгӕ ницы фӕцӕуы. Мӕнӕй размӕ нӕм программӕ уыди, ӕмӕ уым ныхас кодтой. Ерӕй Уыцы хабармӕ дӕр кӕсдзынӕн. Ӕви Зинагайы маршрут ууылты цӕуы, ӕркӕсдзыстӕм уыцы хабармӕ. Хорз, уӕд ууыл дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ ацы хъуыддӕгтӕм раздӕхдзыстӕм. Мӕнӕ абон ныхас цӕуыл кодтам, уыцы хъӕутыл, гӕнӕнимӕ ма кӕмӕдӕр ӕнӕзынаргъ ӕмбӕлттӕ сымахӕй сӕвзӕра цавӕрдӕр фарстытӕ. Уӕ фарстытӕ ӕрбарвитӕн уыдзӕни махмӕ, нӕ редакцимӕ, нӕ телеуынынадмӕ. Мах сӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм ӕмӕ сыл ӕнӕмӕнгӕй се ппӕтыл дӕр бӕстон ӕрныхас кӕндзыстӕм. Нӕ программӕ, куыд загътон, афтӕмӕй нӕ программӕйы ацы хай кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ма мӕ фӕнды бафӕрсын сымах Клим, дӕу куыд ӕхсӕнадон организацийы минӕвар, афтӕ хӕрзцыбырӕй дӕу, Хъазбег, цавӕр ногдзинӕдтӕ ӕмӕ цавӕр хорз хъуыддӕгтӕ ӕрцӕудзӕни ног азы транспортон куыстимӕ баст чи у, йе уыдонӕй. Уӕвгӕ сыл афтӕ нӕ уый ӕрдзырдтам, фӕлӕ бӕлвырдӕй мӕнӕ конкретон ӕгъдауӕй куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ног азы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уымӕ ӕмӕ уымӕ. Ног автобустӕ кусын байдайдзысты. Уӕрӕсейыл цы маршруттӕ цӕуы, уым дӕр, республикӕйыл, стӕй ма архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ автобустӕ фӕфылдӕр кӕнӕм ӕмӕ ног автобустӕ балхӕнӕм ууыл. Цал проценты фӕхуыздӕр уыдзӕни бӕлццӕттӕн сӕ уавӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу 20% хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. 20. Фӕндзаймӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фӕлӕ ссӕдзмӕ уал банхъӕлмӕ кӕсӕм цалдӕр мӕйы Климы хорзӕхӕй уӕ ӕхсӕнадон. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уыцы автобустӕм дӕр, стӕй мӕнӕ мидӕгӕй горӕты чи разбас кӕны, уыдон дӕр хъуамӕ фӕфылдӕр уой, стӕй трамвайтӕ дӕр нын фӕфылдӕр сты. Мӕнӕ рельстӕ сарӕзтой, мӕ дзӕбӕх ӕртӕ ног трамвайы уал ӕрбацыди. Федтам сӕ, сӕ хуыз хорз у, цӕугӕ дзы нӕма акодтам, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх уыдзысты. Испытани куы кодтой, уӕд сӕм кастыстӕм ӕмӕ специалисттӕ загътой сӕхи, ну, фыццаг сын нӕ рауади, фӕлӕ фӕстӕ фӕхуыздӕр, уымӕн ныддаргъ и сӕ куыст. Трамвай дӕр бирӕ адӕм уарзы нӕ горӕты, дзӕбӕх бирӕ йыл фӕныхас кодтам. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕр ног азы тынг тынг дзӕбӕх йӕ ныхас зӕгъдзӕн нӕ трамвай дӕр. Ма фӕзындзӕн адӕмыл. Хорз бузныг, нӕ зӕрдӕ мах та дарӕм ног аз дӕр не мгуыстад кӕй адарддӕр кӕндзыстӕм еууыл. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй адӕмы фарстӕн дзуаппытӕ кӕй радтам, гӕнӕн ис ӕппӕт сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм уавӕр цӕгӕйдӕр гыццылгай сындӕггай хуыздӕргӕнгӕ кӕй цӕудзӕн, йе ууыл. Фембӕлдзыстӕм мах цалдӕр минут фӕстӕ. Ӕз нӕ уазджытӕ фӕндараст кӕнон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй коммӕ». Кадетты хӕрзаудӕн ӕппӕтдунеон бал уыди Мӕскуыйы Кремлы залы. Кафты бӕрӕгбонмӕ арӕзт ӕрцӕуынц 2016 азӕй нырмӕ. Ӕмӕ сӕ нысан у нӕ бӕстӕйы историон ӕмӕ культурон хӕзнатӕ сног кӕнын, стӕй Уӕрӕсейы ӕфсӕддон хъӕбатырдзинадӕн кад кӕнын. Ацы аз кадетты балы уыдысты Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Прогимнази «Диалог» ӕмӕ Алагиры дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сӕхи равдыстой нӕ бӕстӕйы сӕйраг галуаны сценӕйы. Мӕскуыйы Кремлы зал фенын вӕййы бирӕты бӕллиц. Афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ уал ӕвзонг алагирӕгты фӕндон ног аз агъоммӕ сӕххӕст и. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ рыздӕхтысты сӕ фыдыбӕстӕмӕ ӕмӕ сӕ цы хъуыдытыл бафтыдта фӕсивӕдон ӕмбырд, ууыл дзурӕм нӕ уазджытимӕ. Алагиры дыккӕгӕм скъолайы кадетон къласы ахуырдзаутӕ Къадзаты Тимуримӕ, Цъӕхойты Сӕрмӕтимӕ, Цӕболты Миленӕимӕ ӕмӕ Алагиры дыккӕгӕм скъолайы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг хъомыладон фарстаты фӕдыл Цӕллагты Маринӕимӕ. Уӕ изӕр хорз. Тынг рӕсугъд фӕсивӕд нӕм ӕрбацыди. Ӕхсызгон у сымахмӕ кӕсын. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, рагӕй рӕгмӕ дӕр ӕфсӕддон дзаума адӕймаджы рӕсугъд кодта. Нӕ? Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Маринӕ, фыццаг уал фарст дӕумӕ. Цавӕр ахӕм сгуыхтдзинӕдты тыххӕй уӕ арвыстой сымах Мӕскуымӕ? Куыд рауади уӕ балц? Нӕ балц рауади афтӕ, ӕмӕ нӕм нӕ ахуырады министрад ӕрвыстой положени, кӕй уыдзӕнис кадетон бал. Арвитын хъуыдис заявкӕ ӕмӕ арвитын хъуыдис видеовизиткӕ. Тынг бирӕ архайджытӕ дзы уыдис ӕмӕ балы комитеты сӕрдартӕ хъуамӕ равзӕрстаиккой хуыздӕртӕй хуыздӕрты видеовизиткӕмӕ гӕсгӕ. Мах видеовизиткӕ ныффыстам, нӕхи равдыстам, цы куыст фӕкӕнӕм скъолайы, цы у нӕ нысан, цы ахъаз нын кӕны кадетон ахуырдзинад. Ӕмӕ ӕртӕ боны фӕстӕ нӕм ӕрцыдис приглашение. Хуынды гӕххӕтт фӕхуыдтой нӕ? Фӕхуыдтой нӕ ӕмӕ уӕд нӕ министрадмӕ фӕстӕмӕ сдзырдтон Анжела Коммунаровнамӕ, уый мӕ уый нӕм ӕрвыста уыцы положени дӕр. Мӕн загътон, афтӕмӕй афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хал схаудис, уый ӕвиппайды циндзинад уыдис. Ӕмӕ нӕ кӕй фӕхуыдтой, уый мӕ загътой, фӕстӕмӕ цӕуӕн нӕй, ӕнӕмӕнг цӕуын хъӕуы. Афтӕ рауадис нӕ балц. Дыккаг хай нын ӕрвыстой уже Мӕскуыйӕ дыккаг хай положени, ӕмӕ нын уым ӕрфыст уыдис, цавӕр кӕфтытӕ хъуамӕ кафӕм. Ӕдыппӕтӕй уыдысты 10 кафты, ӕмӕ мӕй дӕргъы рӕстӕг нын бирӕ нӕ уыдис, фӕлӕ уӕддӕр мӕймӕ сахуыр кодтам 10 алыхуызон кафты, цӕмӕй уым акафӕм Кремлы галуаны уыцы кӕфтытӕ акафӕм, уый. Ныр уӕд фӕсивӕды афӕрстытӕ кӕнон нӕ режиссертӕй та ракурдзынӕн, цӕмӕй нын ӕвдисой, цы видеоӕрмӕг нын ӕрбарвыстат, е уый, ӕмӕ телевизормӕ кӕсджытӕ уыдонмӕ кӕсдзысты, ӕз та сымахимӕ дӕр ныхас кӕндзынӕн. Зӕгъут ма хорзӕхӕй, Тимур, Куы йӕ фехъуыста, фыццаг хатт ацыдыстут ахӕм балмӕ, ахӕм мадзалмӕ. Алагиры дыккӕгӕм скъола архайдта фыццаг хатт ахӕм мадзалы, нӕ? Ӕмӕ куы фехъуыстат, мӕнӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, уӕд цӕуылтӕ ахъуыды кодтат, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уым уыди? Ӕнӕмӕнгӕй тыхсгӕ дӕр скодтам, фӕлӕ мӕн рагӕй фӕнди Мӕскуы фенын. Мӕ ацы балмӕ гӕсгӕ мӕ бон сси Мӕскуы фенын. Ӕмӕ дзы никуы уыдтӕ уымӕй размӕ? Федтай? Хорз, Сӕрмӕт, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ куы загътой, Дӕ скафты сахуыр кӕнын хъӕудзӕни, зӕгъгӕ. Уымӕй размӕ уыцы кӕфтытӕн сӕ кой дӕр нӕ зыдтат ӕви куыд уыди? Никуы фехъуыстон ахӕм кафты ӕз уый размӕ. Цавӕр кӕфтытӕ уыдысты, зӕгъ-ма сын сӕ нӕмттӕ? Уыди дзы французский вальс, гавот, кадриль, ма афтӕ дарддӕр тынг бирӕ уыдысты. Ахуыр сӕ кодтам мӕймӕ ӕрдӕгы бӕрц. Алы бон дӕр скъолайы фӕстӕ, урочы фӕстӕ цыдыстӕм танцтӕм ӕмӕ ахуыр кодтам. Ӕвӕццӕгӕн Миленӕйӕн ӕнцондӕр уыди ирон лӕппу, уӕддӕр ирон кафтмӕ вӕййы цӕрдӕгдӕр, фӕлӕ балы цы кӕфтытӕ вӕййы, уыдонмӕ арӕхстысты Миленӕ куыдтӕм кӕсы лӕппутӕ? Сты, куы сӕ фӕнда, уӕд алцӕуыл дӕр сарӕхсдзысты ӕмӕ сын алцыдӕр рауайдзӕн. Ес сын ды цавӕр аргъ скодтай? Мӕнӕ сӕ Мир афтӕ фӕрсырдыгӕй бакӕсод, лӕппутӕ куыд акафыдысты? Лӕппутӕ акафыдысты тынг дзӕбӕх. Мама куыд кӕсы, мӕймӕ ӕрдӕгмӕ тынг дзӕбӕх сахуыр кодтам нӕ кӕфтытӕ ӕмӕ нӕхи равдыстам хорзӕй. Ага. Уӕхицӕн цавӕр бӕрӕггӕнӕн ӕвӕрут? Фондз. Федтай фондз. Марина, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, аргъ сын кодтой науи жюри дзы уыди, куыд уыди хабар? Ӕви науи ӕрбацыдысты? Ам жюри дзы нӕ уыдис, балӕн аргъ нӕ кодтой, балы уыдис ӕдыппӕтӕй 1600 архайӕджы сывӕллӕттӕ мӕ уымӕн аргъ нӕ кодтой. Фӕлӕ ма дзы уыдис ахӕм номинацитӕ «Принц и принцесса бала», зӕгъгӕ. Уырдӕм дӕр арвитын хъуыдис визиткӕтӕ, видеовизиткӕтӕ мӕ мах бацархайдтам ӕмӕ уым дӕр цӕмӕй архайӕг уӕм ууыл ӕмӕ арвыстам видеовизиткӕтӕ. Милена уыдис претенденткӕ принцесса Балайӕн, майдан ын радтой уый тыххӕй дӕр. Иом фӕуӕлахиз стӕм. Мӕнӕн принц уыди? Принц дӕр нын уыдис, уый абон нӕ студимӕ не рбацыдис, Дзеранов Саша. Ну уый та, Марина, нӕ сывӕллӕттӕ сӕхи куыд равдыстой, йе уӕддӕр мӕн фӕнды фехъусын, цӕмӕй, зӕгъӕм, Мӕскуыйы уым Кремлы ацы мадзалы организатортӕ загътой, Ирыстонӕй дзы тынг хорз равдыстой сӕхи, уымӕй дзы хуыздӕр нӕ уыди, зӕгъгӕ, ахӕм ныхӕстӕ дзы уыди? Ӕнӕмӕнг дзы уыдис ахӕм ныхӕстӕ. Мӕн ӕрдӕбон райдайӕны куыд загътай, тынг рӕсугъд фӕсивӕд ӕрбацис. Мӕ цӕст-иу куы ахастон уыцы залы, уӕд дзы цыма мах фӕсивӕдӕй рӕсугъддӕр нӕ уыдис, афтӕ мӕм-иу кастис, ӕмӕ уый ӕнӕмӕнг афтӕ уыдис. Цӕст сыл ӕрывӕрдтой нӕ уӕздандзинадыл, экскурситӕм нӕ куы ластой, уӕддӕр цыдыстӕм алы регионтӕй цалдӕргӕйттӕй дынджыр автобусы, ӕмӕ уым дӕр мах фӕсивӕд уыдысты, бӕрӕггонд уыдысты. Фӕстӕмӕ автобусы бадгӕ, уӕд-иу ирон зарджытӕ Йӕхӕм хъӕлдзӕг зардысты ӕмӕ ма-иу иннӕ адӕмыхӕттытӕ дӕр адоны зарынмӕ иронау зарын байдыдтой. Тынг хорз ӕрывӕрдтой ныл цӕст. Фӕстаг бон дӕр алы регионӕн дӕр йӕ тырыса рахастой. Мӕ балк фӕци, уӕд адон нӕ тырысаймӕ нӕ къам сисӕм, зӕгъгӕ, мӕ нӕ каудтой, уӕд иннӕтӕ дӕр фӕлӕбурдтой сӕ тырысатӕм къамтӕ исынмӕ. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ цӕуылдӕрты дзуры нӕ, нӕ гыццыл мадӕлон зӕхх кӕй уарзӕм бирӕ, фыдыбӕстӕ. Ӕрдӕбон Тимур афтӕ загъта, ӕмӕ рагӕй дӕ фӕндыди Мӕскуымӕ ацӕуын, нӕ? Ныр дӕ фӕндон дӕ къухы бафтыди, иу хатт ма зӕгъӕм, ног аз агъоммӕ, уый дӕр хорз хъуыддаг у. Фӕлӕ цӕуыл бадис кодтай, кӕнӕ та дын цавӕр ногдзинад ӕрхаста, Мӕскуымӕ кӕй ацыдтӕ, уый? Дӕхицӕн дзы ногӕй цы раргом кодтай? Рагӕй мӕ фӕнди Мӕскуымӕ ссӕуын. Кремль дӕр никуы федтон, куы федтон, уӕд дисы бахаудтӕн. Диссаджы рӕсугъд у. Иуылдӕр экзаментӕ дӕттӕм, мӕ ӕз истори дӕтдзынӕн. Ӕмӕ уым дӕр бирӕ хабӕрттӕ баст сты Мӕскуыимӕ. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй дӕр мын уыди тынг цымыдисаг. Цымыдисаг мын уыди фенын Мӕскуы. Ердӕуын уый фӕпайдай не афтӕ зӕгъ сфӕлварынты дӕр мын гӕнӕнимӕ уый баххуыс уыдзӕни нӕ уый кадетон къласыл сымах кадетон къласы стут ӕмӕ традицимӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кадеттӕ-иу мӕнӕ раджы заманӕй дӕр Уӕрӕсейы дӕр зындгонд у уыцы скъолатӕ кадеттӕ зӕгъгӕ мӕ уыдон нӕ уый. Кафын-иу ахуыр кодтой, куыннӕ сахуыр сты нырма нӕхи лӕппутӕ балы цы кӕфтытӕ фӕкӕнынц, уыдон? Ну, ӕнӕмӕнг фарон куыддӕр нӕ кълас байгом ис, кадетон кълас, афтӕ ӕппӕты... Фарон байгом, нӕ? Февралы мӕйы байгом ис. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгы уынаффӕмӕ гӕсгӕ байгом кодта дыууӕ къласы, цӕй тыххӕй мах стыр бузныг стӕм Сергей Ивановичӕн. Байгом кодта Дзӕуджыхъӕуы диалогы ӕмӕ загъта, мӕхи скъолайы дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ ахӕм кълас уа. Мӕ дыууын дыккӕгӕм февралы байгом ис нӕ кадетон кълас, дӕсӕм къласмӕ сымбырд кодтам. Алагиры районӕй Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр ма нӕм иу лӕппу цӕуы, алы бон Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ цӕуы. Ӕмӕ йӕ уӕд мӕ фӕндон уыдис ӕппӕты фыццаг сын скӕнын хореографийы урочытӕ ӕмӕ дзы ӕппӕты фыццаг базонын кадетон вальс, зӕгъгӕ. Кадетон вальс сахуыр сты. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг куы уыди скъолайы, уӕддӕр кадетон вальс акафыдысты нӕ кадеттӕ. Фӕлӕ иннӕ фараст кафты нӕма Фӕлӕ иннӕ фараст кафты нӕ зыдтам. Сӕ базыдтой. Ӕнӕмӕнг. Ир сӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй ракӕнӕни ногӕй мӕ рӕсугъд ӕнӕкъуылымпыйӕ кафдзыстут. Ӕнӕмӕнг. Ир дзурӕм науимӕ кадетон къласы тыххӕй нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ мын уыйбӕрц рӕстӕг нал и, цӕмӕй ма бӕлвырддӕр аныхас кӕнӕм, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды сымах бафӕрсын. Сӕрмӕт, кадетон кълас ахуыр кӕнын куы райдыдтай, уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕ зондахаст кӕцырдӕм ӕмӕ цы хуызы аивта? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг баивтон кадетон къласы куы райдыдтон ахуыр кӕнын. Бирӕ фӕзондджындӕр дӕн, уый тыххӕй ӕмӕ дзы нын бирӕ дополнительный уроктӕ дзы сӕвӕрдтой. Цавӕр? Зӕгъӕм, строевой подготовкӕ, экзаментӕм цӕттӕ кӕнынмӕ дӕр нын урочытӕ сӕвӕрдтой, алы бон дӕр нын вӕййы. Физический подготовкӕ дӕр нӕм вӕййы. Вӕййы нӕм хореографи къуыри дыууӕ хатты. Милина, зӕгъӕм, иннӕ кълӕстӕй уӕлдай кӕнӕ иннӕ скъолатӕй кадетон къласмӕ чи нӕ цӕуы, уыдонӕй сымах цӕмӕй хицӕн кӕнут, цавӕр миниуджытӕй гӕнӕн ис ӕмӕ? Махӕн нӕ урочытӕ дӕр сты фылдӕр нӕ Уӕ миддунейы уӕ зӕрдӕйы ахаст куыд аивта ӕмӕ дзы цы аивта? Фылдӕр Сӕрмӕт нӕ уый радзырдта бӕлвырдӕй, цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уый нӕ. Ныр та мӕ фӕнды базонын, уӕ миниуджытӕ куыд аивтой, уый, уӕ удыхъӕды миниуджытӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, характер Ӕмбаргӕ дӕр стӕм мах удхӕн. Кысма ӕмбаргӕ дӕр нӕм сты, иннӕтӕ не сты. Бирӕ хабӕрттӕ кӕд не мбӕрсӕм, уӕд сӕ ныр байтам. Зӕгъӕм, цавӕртӕ? Адӕмон царды цы хабӕрттӕ бирӕ дзырдтӕ не мбӕрстам, ӕрцӕ байтам бард удхӕн бирӕ дзырдтӕ федтам, бирӕ кӕдӕмтӕ рацыдыстӕм кадетский къласӕй ӕмӕ бирӕ дзырдтӕ федтам ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмбаргӕ дӕр сыстӕм. Ома, фендджындӕр фестут, нӕ? Зӕгъ-ма, Тимур, дӕ хорзӕхӕй, кадетон къласмӕ кӕй бацыдтӕ, уый цыма дӕ дарддӕры фӕндагыл кӕцырдӕм сахаддзӕни? Ныридӕгӕн ӕй зоныс, цавӕр дӕсныйад равзардзынӕ, уый? Зонын ӕй, ӕмӕ мын ётхе бацыдтӕн ацы къласмӕ ӕз дӕр ӕххуыс мын кӕндзӕнис. Мӕй зӕгъӕн никӕдӕм цӕуынмӕ хъавыс, уый? Ис ӕй. Фӕлӕ йӕ нӕ зӕгъдзынӕ. Нӕ мӕ фӕнды зӕгъын. Хорз, афтӕ дӕр фӕуӕд. Ӕмӕ зӕгъӕм, Алагиры дыккӕгӕм скъолайы кадетон кълас нӕ байгом и, уӕд та куыд уыдаид цымӕ? Уӕд мӕхи скъолайы ахуыр кодтаин дарддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ фӕнд нӕ аивтаис, мӕ цы дӕсныйадыл сахуыр кӕнынмӕ хъӕуы, ууыл ацыдаис. Нӕ? Ага. Хорз. Сӕрмӕт, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ацы аз алыхуызон рауади нӕ бӕстӕйӕн, нӕ республикӕйӕн дӕр, фӕлӕ дӕуӕн ацы аз, зӕгъӕм, хорзӕй цы радта? Милена, дӕу дӕр уымӕй фӕрсынӕн мӕ ахъуыды кӕн. Ацы аз мӕхицӕн загътон, мӕхи цӕттӕ кӕндзӕн, цӕмӕй Ирыстонӕн дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейӕн дӕр ӕвдисӕн куыд уон, цӕмӕй бирӕ хорздзинӕдтӕ скӕнон. Фылдӕр Ирыстонӕн, фӕлӕ Уӕрӕсейӕн дӕр мӕ бон куыд уа, афтӕ Уый дӕ фидӕны планты кой кӕныс, нӕ? Хорз. Зӕгъ-ма дӕ фӕнды исты? Мӕ бон у зӕгъын, мӕ кадетон къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕхицӕн загътон, мӕ царды дарддӕр баиу кӕндзынӕн Следственный комитетимӕ. Уым мӕ фӕнды Сахуыр кӕнын следователь мӕ дарддӕр кусын. Хорз. Милены хӕрзцыбырӕй. Ацы аз дын цавӕр йӕ хорздзинӕдтӕ сӕ мидӕг уыдысты? Ӕнтыстджын дын рауади? Куыд уыди? Тынг ӕнтыстджын рауади. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ацы кълӕстӕ байгом кодтой уымӕн, ӕмӕ цӕмӕй нӕ гыццыл Ирыстонӕн фылдӕр ну, профессионалтӕ фӕзына. Ӕнтыстджындӕр рауайо. Хъыгагӕн, рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бузныг зӕгъын сымахӕн, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн та хӕрзизӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.